Сахасер информационный берине керогат студия Елизавета Васильева Бучаска. Тыхайствотын бурудуксетын оғырон тахарачылар роскоттырын страховкалырганан 7 миллионтен тақсыра үпкерілі. Джекулскай гэсі 13 сәлбақ квартиралақ жиға кёх төлені берине тоқтоттылар. Аттақ соғлағдығын ойныларғар сүймердир күрақ болан аста 5 баутыр күттар бұрабы. Ылла. Республикаға тыға айстыватын бұрдуқ сетін оңырын тахарачылар роскоттырын страховка лырганан 7 миллионтен тақсы өпкерілі. Тыға айстыватын министерстве тегер хетінлер биттерінен 4 страховой кампанияға 3 салай 4 дэхэтай тыгынчы гектар бұрдуқ бағыната манытәне 300-тен тақсы төбі ұнақ сүйі страховкаланан тұрар. Бұх ону ақсаны опсай ақсантын 9 ара бірігені болар. Джон Сергей үпті ебететтен сүйітін сылғытын бағынатын страховкалатырға тетей бәт. Иті кығалғаны бұхарары жағалықта субсидия кәмейін үрдеп біте, олты мүгер тұғы қайыстыватын бұрдуқ сетін оңырын тахарачылар страховка қарчытын 9-5 бірігенін төттіріл алдылар. Рахлар кытын эхилектерге тәрәһенне кахайстылар бааларан эхилек олоғор сүмкен оруллаахтар. Кыммат түгәммәт араңаға саамай көмөлөһөр тәрилте кини болар. Отторун мастарын мустарын киллерен де бирдагына сүмкен көмө. Кәлеңге сылларга саңа котонору тутуу күүске барда. Бүлүү улуугар туймаада лизинге онна фапыга туймаада тутуулар айыталлар. Тәрәһенне кахайстылар сесрай эрейдексетик кыхтаатулары буобатахтар. Манна раз бешенле бааллар. Сүйө кыстыр котону раз сырдыгы чигас боллагана Үлелі жүнгі сұлбайы бар, әдірітші әддаты қағасыптан жаратынырға түреп болар. Кәліңі сылығы сүйсібіз өтірі комплекс сұра тұтылылар. Мәнің қотында пөрек үлекке балағатшыға тұтылы бұттыра. Бұйыл балағатшыға оны кіргіден әлеттіргер әме мәнің қотындар тұтылы тұралылар. Білігін харайын хава бұд, оны өтіпленен орман кірішетін хаванмарын делек тақыт. Бұл мәнің сүйсібі тұрар, сүйсі тұрар, оны иде молочный блок ден 6 метрі әбі перестрой тутулдыкта. А бие гаугысы ике тутурдыкта. Кыты ырасытын эреттеги сол ис кыңгы төрөр барын ушаттан тутуу материалын тейүлете эдеттен сагалынан материал барта келле. Кодон турукта сенин планировката атсып кыты өсө булдырын оңолдан тутуу эдде сагалынна. Кыргыдагы проектне кооператив эле жер котун эргерен, сага котун эле акилерин кимне арды күтөлдөр. Бул материал бут почти барта келле. Ол 9 метрлек профлис келектек. Он то бутын кетаха жабыт Новосибирскайтан калехтах. Он не бэвит өтті бүтіттен маскадамет үлі бара турар. Аны көйін кысықы кирер сағана саңа қотындар үлі әкі ирақтыра. Сып-сырдық раз кен көн қотынға үлі саңылы тегін әтчі бар. Үлін үлгені қорғар мұстағы әлбетеге қағастылы үлі әттіра үйрі көті тұрын уақтыра. Зақа бұл сөвіне кенте көлісі бүлі. Джекулскай гэлбэх квартыралаа жилерге гахар ары салғанар. Бүгінгі күнге кёх төлөнү берини 13 жиға тоқтап бұттыра. Гахынын качер тәрілте хитинерерінен бүгін өссө сүрбе жиға арықтыра. Итинник барыта 200 керіне жи бұланынар. Жені бас білячілерге гахы бери тоқтуырын туғынан түрдан онна сүрбе қону кеніне хитинер біттіра. Гахар ары төрөтінен қахайтыр техническай хачы туғынан доғы бары түхәрсіп атақтыра, онна техническай диагностиканы барба тақтыра болар. Газ арықсыватын тұғығыр Олықтақтыр кәлінді оғыр түгір сектерінде де тек обслуживания, әте обязательный требование болар. Газ берер түген ақ болық бұтына, обязательно договор на поставку газа, онна договор на техническое обслуживание газа оборудование ден бар болықтақ. Онна тоны ол әпетін күрдік сұрауға тақсы бұт, нормативный сұрауға тақсы бұл болағына диагностирование ұрттұрықтырында да, делерін дүні. Бүгін сир нұруаттыр керділарына күні бәлетінер. Брахани 2009 сыллағы қол бұқтақ нацилар тәрілтелерін генеральный ассамблеетін 6-10 сейсетер ұлықтымды. Планета төт аңар миллиард сылғы онлара түгер өске әбітен ағалар сир сама ити местетінен Калифорнияға бар өлі қочаты, онна Ливи Әл-Азизе ден сирі болар. Онтон сама итымны местенен Антарктида болар. Республикалық тақтыры 12 ғыры ұтары бұғылы ұқтыра. Ол күрдің бұғы сүрбет үрдіс жығылатыттан ұтытуғар дері Европатыңы иммунизацияны дере тәйтілді. Чолан сахасыргер А гепатит ұтары теліне оғылырғанан пневмококова инфекция оны уаспат ұры бұғылар әбілілен берділер. Прививканы лорор сергетігер бар поликлиникаға тиен. Ұлағыт. Әдір профессионалар WorldSkills Russia 8 национальный чемпионатқа сүймердер күреске 3D моделирование қайысқатын тәриен ұтар өрәқ қығалара мандық қабаннақ құрук болын сөпті чемпионат тұғынан төгірік ұстылғары тұстылар. Мандық компьютер ойнуларын 3D форматқа моделлан оңырын тахары сайдар кәскелін тұрымнастылар. Санаттаққа сақа сіргер бұғы бүтер дере 600-ға күтті ачы WorldSkills-қа күтті сылжар. Майтона
компания представителя, кинлер и тех аисхага бедрен, гадах улелидрен, кепсетлер, бихеха, он на салгы бы World Skills компетенция, то он на кинлер и дебилдера, гадах хептбехерен, кепсетлер оллар, бы билинги кемге, он на багар региональные компетенции, он на тахара бы то World Skills кинлер салгы улелидрен, толку доктора. Хотугулы Линген Федеральный университет химии неделите гранан МГУ профессора Сергей Вацадзе алжытты келлі. Анал неделе Менделеев периодической тихигранан мыт андой дутаға сылган анытылар. Маныха Калмыке уны Астрахан университеттер преподавателерін ағас лекциялара, семинардыр, вебинардыр, научной практической конференция болуқтыра. Беги университет пытыгар естественной наукаларға анан неделе химии тәрейді бит. Он на неделе химии бары студент барта кеттар, школа олары кеттарлар, атын өректәхін тәрелтелеріме бары кетталлар. Конкурсы табыт, олимпиада, беге студенттар бит, он на школа олары анан эссе хұрыйдулар, олар номинаннары бар болуқтақтар. Улусы хы жылға суыла хөлбіті тұқтыр одырулынақ орты дойдуға. Бұ оны датын айымнеларынан Сахачынын ұмсығып бұтталанақ прозаик критик Саха Республикатын культуратын үтелі құлайда Петр Авакумов бүгін бары біта болар ағуын 5 сағын толу өте. Кені төрәбіт түрі түсірі ғорнай лұғын иткесі атамайны хелеге. Петр Авакумов ұс тұллақ сұруюларын тағынан нұтча әбән әбәнке сұруячыларын сақалы сыңарды бұта. Оғай маққа үгіз айымнені біләқті әбді. Чолбон сұрынал сүрін редакторын бұхытынан бәлес олу ехи қалылар бұта. Хахаре был, батахата на мухтаре, холобрага, яхсан на мухтаре, эбен, кадягас, суриачатен, полотон ломунской, роман, умрбута, он на Василий Кулантай, кирескин, кирескин, умрбута, он на кинули левти, дагал, багану, хаме, биру, хану, лете, кини, сопрон, данила, агостом, он тахтара, гамма, камлеспите, он на усенадан, кини, не ханы, кини, и не бида, данила, таргенлертен. Книги Саба Тарахов Кеннеттен Саха литературын сайынларыға, онын Саха литературын салайыға улаханы күттенділ бі кей болар. Кейс әттуін 5 оны республикаға самағылы хуысыл гаранамыт ұлла той әр қоғын ұлыстаға күрек, онынан ақсанағы әр жын ансамбыларын улахан түйілге атымды. Ұлыстаға корреспондент Вера Матвеева салғыр. Берте темне хрыны ыллык саат баяга уланнара 2 сүмердегер белемнене сүрәлләр. Алын сөйөк класс улаттардан сүмерден мит бөлөгү Арина Харова салайыр. Сага бу дени ватут. Кистә да вай булыкта. Мата дыкта. Маскыстыкта. Үлет булыкта. Улус тәрелтелерин эдер салаячыларын моксоллор бөлөгү огыс аз керей дебиле Катюша, уанна Аскалон Павлов эр кугун бол ырытнан конкурска кытындылар. Беги, жонгарга холобур болуктах бутен ханата халайтырамыт, спортивный да болун, культурный да болун, тренинга бардай кытады бут. Онну ханалардан кытады жауд. Улаккан сынага бастакы сурактанин ахар игдай нехлегин эр кугун ансамбла, көрөчү бихе биле анал бир ихи тутан, ситихиге бастакы хардыны оңорды. Эр кугун ден теринен мандык халкы үтүн ылланы хек биттеханыбын уолтар бейлер да багалактар рыны таптыллар сеңерелер тырыхан эхелегин алгыс бөлөгө тогуз сыллаагаты төрөттенбите онтон беттеак арасайгега үлелир эржон ырыны аргыс оңостан келле өр сыллаак түбүк бүгүн үрдүктүк сыналанна кылаан бириз кинилер гананна бу олоттар эң бары ыанага спектакльге бу арас культурный нехеле культурный логор бардыгар кытталар олигин Хынаға жыватақ бұдына, хынаға жыватақтарына жас тұқпыдар ебеп олар. Кейі музыканан бәтін әтіргарлы бұл үлелей қамсы ғыджар кейі, ұрықаттары көрсер кейі, бейі ханауытын расты бұд, бейге күхалқауытын ұрынан ағарына бұд, бәбітігер тұқ әм күрдік олы бұл айы. Бұ күрдік әржон қайда егеға түмсүйлі бір сомығы болығына, ұраққан да чәптір, үлі да қорытулақ болар. Вера Матвеева, Василий Накентьев, Саха телевидениеті, Татта. 32 спортсмен сәтті көрің оны 5 самай күстәғ бұй бауыр. Аспы түрөбілерге 90 спорт кенегер аттақ соллақ, Джон Серге астына көрір дігін оңыларғар сүмердер күрек болан асты. Маныға саңы қолына өтші дауырқы оңылар аттақтыра да тыңағынақ керсіне астылар. Усалдан тансалжар әрел сейпсәп дігін оңыларын ұрқыттан берер. Оңылар сәтті күллақ кайылаға, бір дайдулаға Иван Белолюбскай тәрені дар бауыр клубығар кейрін, многоборьянан 2-ен арсыл ұтымнақтық жарықтанар. Бұйыл ұрасын атын толырын қолынан көрерге бұғарым мұд.
Батырга кирам баран хөйләсе буны говорене. Анна кытых бар. Хамы дох керек дигән булан. Зерелешнәен булан. Дукиме тәбелән көрәгән. Егор Филиппов, Артем Варданян. Тан Алексей Козлов. Онтон колледж истоков дегенин тирегебите лоб курдук төрдү сылыгар барда. Кенин амнаапет колледжге үрінер, онно Юрий Эверстав салаячылах мастер дыгытыгар мастерын толыра орысылжар. Фанаттырым дейм кейлмен бэх, бараларын да фанаттыгын, бараларын тэннехатыгын. Булан адым жаратта, ата мештади еттім күтті өкейден. О, она шүйдіг әчілеу таңантым өмесілаға. Уан қалақтан. Батурдар ике күн устата капсагайга мастер дыгыга огунан ытыга тутумер киргер үстөгүл үскө сүйрүүгө онна таас көтөгүүгө күстөрүн тургутустулар. Түмүгер 5-9 быгый ат бөгө оюларга кыттар бырабылдылар. Батурдар мәхкәмә тигмесин алла асем батуеп үебилү бола тек күскө үйөнөр. 200 метр алла Павел Друзьянов кечетөдөн аңсаз колак. 3 метр Владимир Федоров Мирбау бола. Бастыгы местенер әлләхтік сетеспет жүріпчыдағы физкультура институтын итілі әчітай Сын Батуев, бұлырыңы ойныларға оң ағыста ғарысылжын атта ақтырғы тәтенгер есен үз бошотта месті болбыда. Кене тұтымы 616 тәргейен республикаға саңа рекорду олықты абыда. Қағасылыңын қашайдан бұдым, ұяқта абыдым, ондан бойжа қағасылыңын жүрінігі бөрі жүсті. Бұлырың тағыратын бәу жүр опы дейін. Мақтанам әді тренер бар, Денис Васильевшка, қапсай тренері аяқ балышка, көндір Карбаканақка, онна доғыттар бар, ғылжуыт жаңы онна. Дыгын ойнулара сылата тахыма үрден, суалтада кенген жон болғам тұтын тардыра күйірен ер. Батурдар маныға сылы сылан білімненелер. Бәлетен әттәққа, ұрқы ойнулар қазды төгілләх чемпионы Егор Филиппов, онна Жолустан Нагавицын номну күрәққа кыттар путевкала сылжалар. Онтон икки сүйімердір түйімә қығымайын сүрбе бәхей сүрбалтыз күндергер намылығығығы рытылды. Онна мие 5 кейталылы бұдын кәнне, салғы 10 батур өрігөйдөх туймады ғығар финалға күн көрсөқтірі. Елизавета Васильева, Павел Пахомов, Саха телевидение, Джигускай. Бучастағы сахалы сонымыт етінлік, етінне болуң, келер береге, керсе ұқадері.